Vítima ne'ebé hetan sona iha Golgota sei submete ba sirurjia, tanba hetan raan fo'er iha parte rins. Horikalan mais ou menus tuku 10 resin ema deskoñesidu halo agresaun fíziku, baku no uza tudik sona joven ida ho naran Mariano de Jesus Araújo iha área Golgota. Hafoin akontesimentu, vítima husu ajuda ema hodi evakua kedas vítima ba Sentru Saúde Comoro, maibé médiku sira labele halo intervensaun hodi transfere kedas ba Hospital Nasionál. Nune'e médiku sira halo CT scan, haree katak vítima hetan kanek maka'as iha kabun parte liman karuk, nune'e sei submete ba sirurjia, tanba hetan raan fo'er iha parte rins nian. Pasiente to'o emerjénsia, atendimentu emerjénsia, halo ezame fíziku, iha ne'ebá hetan kanek, kanek ne'ebé husi ezame fíziku, kanek iha parte kabun kanek mais ou menus 1 centímetro, i nia luan i tama kala no 0,5 centímetro ida, i pasiente kondisaun alerta, ami mós indika halo ezame raio-X, parte seluk di'ak pasiente ko'alia, i agora daudaun pasiente iha hela emerjénsia, sona na'in moruk, planu atu fó ba parte sirurjia tanba iha rezultadu leno kabun nian, hetan pankada metan ne'ebá, iha hematoma iha rins parte karuk ne'ebé ami planu atu fó ba parte sirurjia. Tuir kronolojia ne'ebé vítima konta ba família katak, iha tuku 9 kalan vítima la'o sai husi uma, objetivu atu bá reza iha Gruta Golgota, hafoin hotu vítima fila to'o iha dalan, iha ema deskoñesidu na'in-tolu husi kotuk ne'ebé falun oin metin, uza hena taka vítima nia matan, hodi halo agresaun fíziku tuku tebe no sona ho tudik hodi rezulta vítima monu. Nia kan biasa kalan-kalan kan biasa bá reza iha be sá-be Golgota nian ne'e, gruta nian ne'e. Entaun, horikalan ne'e bá jam 9, depois alin ruma tuir to. Alin ruma tuir, nia hanesan likan de'it ona kalan boot ne'e, entaun ha'u mesak bá para be, ha'u mai lalais. Momentu ne'ebá ne'e, horikalan ne'ebá ne'e kan la'o de'it, ne'e la'o to'o be gruta nian ne'e, reza to'o hotu, depois sai tun fali mai. Derrepente, ema na'in-tolu deskoñesidu ne'e mai husi tolu, ou mai husi kotuk. Langsung hodi hena, hena hanesan faru sira-ne'e taka metin tumen, depois baku. Tuku noin sira-ne'e, depois ida kotuk baku hodi be, biskanu baku to'o kotuk. Depois sente ne'e ema sona tiha ona, ne'e hanesan sente malirin. Sente malirin, entaun nia mós duir monu tun rai, sira konsege halai, sira hetan be motór hasai mai, sira mós na'in-tolu ne'e konsege halai. Sobre ne'e kazu ne'e, ohin be ha'u rasik bá to'o tiha be eskuadra polísia ne'e. Depois, sira na'in-lima ida, ohin ho ha'u mai kedas iha ospitál, mai husu informasaun klaru husi nian na'in duni. Entaun nia hatete hanesan ne'e duni. Família mós deklara katak vítima durante ne'e la iha problema ho ema ruma, no la envolve iha grupu arte marsiais. Vítima husi munisípiu Manufahi, postu administrativu Same, suku Babulu, vítima ho idade 24, hela iha área Comoro. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.